party bonok goi, zibá boni bonok goi, Ruáingga óibo de eriya. Manúic íbaré eto kisimor gorí aré hotá fusár goittó saiyé dé hére manúic íbaye ARSA ttú manúic niyalai diyé dé, ARSA ttú manúic niyalai felaiyé dé, héndilla manúic loi aré banai dé hén no hoó. Manúic íbaye hoiyé dé, yani, ARSA mazé ziín, ARSA buli hoiyaré ziín name mochúr no, héndilla manúic ó, manúic guruf íbar mazé asé. Mochúr óiye dé manúic ín golai no fari dé, híyanor mazé koumor loi aré dóro honó ekkán ektelaf óibo híyanolla. Ziín mochúr no manúic híinoré golai dé. Eto bar bar, bar bar ARSA r hoiyaré hére, ARSA r folana asé né, ARSA r ín asé né, dhoóñr gol ói no faro dé eri, baade híinor de bútore asé né ki, héen hoiyé dé yó, toóu ekkán hóraf hotá no hoiya. Héen óile, e foijjonto ziín Ruáinggar party boinné buli hoór, ARSA r age boinné ba ya ARSA r fore boinné, híine e foijjonto na ARSA loi aré endilla uggúa plan gorí aré añára ham goríyum. ARSA ye bar bar dhaikké tuáñra, kintu tuáñra goró gái ham, Arkan bekkúnor. Tuáñra edda hottí goró, añára edda hottí gorí, bái bái mili aré gorí. Héen hoiyé dé Amir sáfor házaró abas ókkol asé. Toi hítara no za, ducmanai goijjé dé bec báke. Ehóno ducmanai gorédde asé dé. Ibá ze party boinné né naki bonor hoó zani, ibáye ekkán hotá hóraf hotá no hoiya. Ruáingga hísabe hítara ARSA loi aré mili aré gorók ba ya ar uggúa party bonok ya hítara uggúa cukti bábe honó ekkán torika loi aré refugee mazé héndilla ekkán plan loi aré honó ekkán ham gorók. Refugee mazé zetór mazé ducmon ókkole mili aré ARSA support goré dé híinor maa bóinaindor uddá zulum ottasar gorér Bangladecor héntu kessú APBn pulicor át gorí aré. Toi ítara ekkán honó ekkán plan loi aré ya honó ekkán hamar hátot táibo ya. Hotá loi hísabe zetór mazé ARSA r ducmon no tárer. Ei jiníccán record gorí aré social media mazé bair gorí Amir sáfor fotóre di, yián ki koumolla faida goijjé dé naki luksán goijjé dé manúic íbaye? Mocuwara dir héen hoódde óile to guccá uçíbo falla, ibá to héyanot goijjé dé héndilla na. Hotá híin bair goijjé, honó ARSA r hélaf hotá no hoó. ARSA re añára maijjum dé héen no hoó, ARSA re tíya garaiyum dé héen no hoó, ARSA r power báñgi felaiyum dé héen no hoó. ARSA r mazé ziín record goijjé héndilla maincé no siné dé manúic asé, ítara loi aré ódde añárar guruf or mazé ítara yó asé, añárar gang or mazé héndilla mikká hoiyé dé, bodda hotá hoilé híyan hoiyé dé riya. Te héen óile gufoni hotá cúndor gorí bail di fusár gorí baade héyanot de goijjé goijjé, ocubida nái. Amir sáfor fotó híyan donor maánigan ki hére? Amir sáfor fotógan donor maánigan ki? Héyanot goijjé dé kilip ziyán asé, rekod gorí aré, híyanor mazé Amir sáfor fotó donor mazé maáni ki uiththé dé, fíthai né hono, fíthda no? Fíthda hono no? Naki Amir sáfolla ducmon ar uggúa uçér héen hoiyaré goijjé dé? Hotár mazé to Amir sáfor ducmon no bone, ARSA r ducmon no bone, honó ekkán no bone. Te iín koumor ham héen hoó dé né? Iín koumor ham né ki? Iín de héyanot gorá na. Manúic íbaye ubar loi aró hotá hoiyé, añí tuáñrar party ó de, tuáñrar sodosyo héen hoiyé. Sodosyo héen hoó dé óile manúic íbaye hotá hoiyé. Hotá hoiyé dé hére, na bóle añára ARSA maijjum dé héen no hoó, na bóle añára endilla ARSA re Bangladecót táito no diyum, Arkanot goli aró ARSA re loraiyum, iín de no hoó dé óni. Ítara uggúa party boner héen hoiyé, óit fare íba ARSA loi mili aró goríbo. Ya ARSA loi no miler héen hoó dé óile, Mog Bormar ducmon boni aró ham goríbo. Mog Bormar ducmon boni aró Ruáingar dustó boni aró ham goríbo. Toi hítarar kilip hín diyó tani Abu Ammar Jununir fotó golai diyaré ham gorédde na hín, hín na ham. Iín de héyanot héen hoó dé na. Iínoré hoó dé héyanot goré héen hoó dé, eri koumolla zulum goré hoó dé hín, yián ekkán koumolla zulum. Zibáye hotá hoiyé íba Ruáingga koumor bútore, zibáye hotá rekod goijjé íba Ruáingga koumor bútore. Ya maincóre fúnadde hín koumoré fúnadde. Loibolla ham gorók. Ya hók loi dibolla ham gorók, ya hók loibolla ham gorók. Ziín dec bidecór mazé asé, híinottún ze honó cokolot eriya, ze honó cokolor mazé doroza baijjó ya, ya uzor do, ya ze honó halotor mazé. Beggúnottú buzá foredde Arkanor zobinor mazé zodi Borma hókumote duniyar sabot mazé foriyaré Mogoré baijjaiyaré norom gorí farer en hoódde óile, zodi Borma hókumote Ruáingga koumoré añára hók diyum, Ruáingga koume hók loiyaré ziín Arkanor zobinor mazé, Bormar decót mazé zeto dhílla koum asé, héto dhílla koumor dóil goríyaré táki faribóu, aiyó, añára tuáñráre hók diyí en hoódde óile yó, zibá zoonor mazé laçí loiyaré zibá parthi asé, híba hámaha lagibóu. Zodi dec bidecór mazé Mogoré bái dhakedde héndilla hodún naiya, Mog bái, Mog bái en gorédde, Moge 14 wán thoón lofélaiyé buli hoór, aró zodi tinnán híin loféli faribóu dé héen hoóiyaré zodi Moge yó héndilla zodi eré añárár koumor ziín lidar ekde ekthibis hoódde hítara honó mikká dorazar kuijjar mazé zai farer en hoódde óile hítara agottún doraza kúilla fán gorí fothú mari dahá. Mogor ziíne dec loibálla báfa sinta gorér, decola bonibálla báfa sinta gorér, taráttu yó hoódde politiks gorédde hoódde héndilla manúic nái né, taráttu yó politikali thim asé toó. Hítara doroza no baijjar de héen no, doroza baijjar, doroza baijjar de yían no dahá de eri duniyair muúntu nuanór dua. Zodiyó zodi Mog bái héen hoiyaré ziíne dec bidecór mazé, Mogor kulor mazé Ruáinggare buá garai dibálla báfa sinta gorér, Mog razi noódde na. Zodi Mog zodi razi ór héen hoódde óile, Ruáingga koum zodi Arkanor zobinor mazé abar zodi hók loiyaré bocobaci gorí faribóu, insánor zindigi gorí faribóu héen hoódde óile yó, Mog loi miliyaré ódede Mog edde Ruáingga koum Arkanor zobinor mazé bocobaci gorí faribóu héen hoódde óile yó Ruáingga koumor laçír zibá parthi asé, híbat táka foribóu hámaha. No táker héen hoódde óile ek háfta baade kútta baijja baijjagói. Híyan bekkúne hoói fare, híyan mani loon saá. Dusára lombóror hotá óilde, zoonor mazé zetará ham gorér ya goríbou, honikka zodi goríbou héen hoódde óile ítararó hók asé toó goríbolla. Ehón zetará otometik ham gorér, hítara zoonor mazé ham gorér. Zetará baár decór mazé guzorér, hítara baár decór mazé guzorér. Zetará baár decór mazé doroza baijja baijjaiyaré nizor koumor, nizor self difens goríyar bonnai gorér, ítara dec bidecór mazé gorér. Mogor 12 lak ziín koum Arkanor zobinottún Bangladecór zobinor mazé híjorot óiye, hítara ziín dec bidecór mazé bisar diyé dé, bisar ola híyan mazé ki óiye dé, ki no óiye dé, saité zaibar cómot mazé híyanor mazé hodún dorazar mazé tíya diya, Ruáingga koum ziín 12 lak aiccé, hér bútottú dorazar mazé hodún tíya dé nái. Hítarattú híyan hítarar hók tíyaibar. Hítara duniyairé zanaibar hon hálotor mazé tará doriya faraiyé dé, hon hálotor mazé aá foijjé dé, hon hálotor mazé zulúm háiye dé, ehón hítara Bangladecór mazé hon hálotor mazé asé dé, terfalor tole hon hálotot zindigi gorí farer dé, fuain cóin dé fonná fori farer né, Arkanor zobinor mazé ziín estudent fuain accíl hín Bangladecór mazé aiyaré hítarar hon hálot óiye dé, oinno decór estudent fuaindór dóil gorí zindigi gorí farer ki ba no farer, híyan buzáibolla hók asé dé, zetará hálot híyanor uore guzoriyaré aiccé, ehón hálotor uore guzorer, hítarattú hók asé. Dec bidecór mazé 45 bosór age de aiccé dé héndilla, 35 bosór age de aiccé dé héndilla, taré te no siní, age zaré tattú siná foribó. Zodi tottú zodi 9 bosór agottún Arkanor zobinot zulúm bordac gorí no fariyaré Bangladecór mazé híjorot óiye dé, híjorot ói baade zobin híyanor mazé ar wafes zaibolla entezar goríyaré táikke dé. Entezar gorí táikke yó yá zobin híyanot zaibolla mehénnot gorér ze honó hálotor mazé. Tottú zodi hítare etek gorá forer héen hoódde óile age toré tottú sinónnan zorurot bicí, tui honnúa, tui zaibi né, tui zailé tor beçi zaibo né, loi zai faribi né? Beçi zar héen hoódde óile burá hále tor loi aró zindigi goríbo hísafe, zar héen hoódde óile tor fuain zaibo né, loi zai faribi né? Age toré tottú sinónnan zorurot bicí. Ziín dec bidecór mazé ziíne bicí bodda bodda dhoóñr dhoóñr hotá hoór, hítararé hoitó saidde, age toré tottú sinónnan zorurot bicí. Tottú zodi Arkanor zobinottún Bangladecór zobinor mazé híjorot óiye dé, híjorot óiye dé hítara híjorotor zobinor mazé tákiyaré Ze honó hálotor mazé Ruáingga koumor hókolla, Arkanor zobinor hókolla, híyanor mazé asé dé ocánti zindigi híyan duniyairé buzáibolla, hé hálotor mazé doc báire kutthaiyaré rakíbolla kucíc goródde héndilla manúic uggúare zodi, héndilla manúic hodúnoré zodi ethék gorá forer en hoódde óile, age tui honnúa tottú sinónnan zorurot bicí toó. Age tui honnúa tottún toré sinónnan zorurot bicí. Arkanor zobinor hók hoóde híyan ekzonoré ekzone ethék goillé faibó dé hé noó. Arkanor zobinor hók híyan faibó dé, zibá naras óiye hítare razi goríyaré miliyaré ham goillé faibó dé. Arkanor zobinor ham híyan honíkka konthrak loi dé héndilla ham noó. Arkanor zobinor ham híyan hár kunottún, sairó kunottún goríyaré ham híyanor mazé, ujudor mazé ana foribó dé ham. Ham híyanor mazé mui gorím dé, mui hoóim dé, arainna hotá loiyaré, cíañi diya hotá loiyaré, baade fet salaibar hotá loiyaré, zaré fa taré ethék gorón, híyan loiyaré Arkanor zobinor hók aibó hoiyé dé íba honnúa. Nobuzódde hítare buz diya foribó, zibáye ham gorér híbare goittó diya foribó. Híyan koumor mofaatot mazé ónne, añár mofaatot zeén óibo goi, koumor mofaatot mazé ónne ham híyan. Arkanor zobinor faida ónne ham híyan, Ruáingga koumor nosololla faida ónne age híyan saá foribó toó. Zodi híyan Ruáingga koumolla luksán noór héng hoódde óile, Arkanor zobinor mofaatot, Ruáinggar koumor mofaatot ór héng hoódde óile, age okat siná foribó dé tui honnúa, tui horé, híyan age siná foribó. Híyan siniyaré ham goríle behétor ó. Kiyólla itaré ikká thélam mari, uitaré aijja thélam mari, itaré hailla thélam mari, itaré ikká thélam mari, mottú gom nolar, hítar uggúa thélam mari, uitaré boddattí gom nolar, hítar uggúa thélam mari. Ze taráre thélam maror, maribá, híin ó Ruáingga toó, taráttu ekkán hók nai né? Ar tuáñr híyan cúndor ór héng hoódde óile, híbaye cúndor gan nogorér héng hoódde óile, hítare cúndor gan dahó, cúndor ganor mazé dawot do, ze honó torika loiyaré. Ekkán bála torika loi, bála adob akhlak loiyaré, héndilla ekkán dawot dibar hók asé. Aijja itaré thélam maron, hailla uitaré thélam maron, foóru uitaré thélam maron. Age tuáñra tuñí sinó, tuñí honnúa, tuñí horé. Hítara de homsó hom doriya faraile hítararé thélam mari dile mottor binna thélam maille hítara zuñrot tomma foóñsibo goi. Tuáñttú 14 bosór foóñsibolla okat híyan asé né nái, híyan uddúa forok gorá foribó toó homsó hom. Ruáingga koumor hami ziyán asé, híyan báiyoré ducmon banaiyaré faida gorí faribó dé héndilla honó ekkán ham nái. Honó koumor mazé héndilla nái, báiyoré báiye ducmon banai, ducmon buzí héndilla ekkán thélam mari, itaré dheikká mari, héndilla mazé uggúa koumor faida nuaiyé. Zibáye nobuzér, híbaré buzón, zibáye muúmikká nuaiyér, híbaré bukot loiyaré thani aniyaré gorón, híyan aná Ruáingga koumor ham óibo hálla. Dine aijja itaré thélam maror, hailla uitaré thélam maror, enka goror. Ruáingga koumottún ze duniyair lebelor mazé ham gorér héng hoódde óile zol mozbut táa foribó. Zol mozbut asé héng hoódde óile duniyair lebelor mazé ham gorédde híinottí ham gorá foribó, tararé ham goríbolla mouka híyan faa foribó. Báiyain bekkúne miliyaré zar zar cáidottú tete ham gorér héng hoódde óile koumor hók, azadir hók, anewala nosolor ekkán bóbiccác behétor óibo dé héndilla falla. Yá ken arainna gór ókkole thélam maille, te honnúa teyé hoi no fare, hontí hoór yíano hoi no fare, okat ki yíano hoi no fare, ín ki? Ín to cúndor no falla, age zaré te sinón, yían behétor toó. Hoódde híba, hoódde híyan ki hotá, hoódde hontún, haré hoódde, híba horé. Hítara honnánot, hítara to homsó hom. Ze honó hálotor mazé Arkanor mazé faraibólla saár héng hoódde óile Ruáingga koume hók faibo héng hoódde óile híta to morot 2 bosór age foóñsi faribó dé manúic. Híta Arkanor zobinor mazé 2 bosór age zobinor hók adai gorí faribó dé manúic. Toi ín báfa foré, okator baáre zaile goi dair faraile betala to. Dair no faraiyó cúndor no, bekkún Ruáingga koum bái bái noni. Bái bái buzíyaré ham goríle behétor. Báiyor uddúa ducmon buzíyaré ham gorór héng hoódde óile ki faida goríba, honó faida gorí no faribá, toó social media mazé gal mari faribá deri. Betella gal mari faida asé né?